Күндікір әчілер үтөй күннен бүгін әйінік тары ұтатшы Астра Скрыбыкина бүгіні беріне елән сағылан ұтығым. Бүйге бәғаға Мариана Лымбесі бет кені айыр өлетін күтары, онына бүгін кені бүйге мастер-класс көрдіріктәқ, ғоб ұқырдық таңасқа кейі кәтір күннің кәтір таңағығар ойу түхері ден, нұтчылы таққа аппликация ден. Бұл құрдық сақалы оғыру түхерерді ұстықтардақ болықтақ, ұнаттын Марианны бейді әтерінен бұрысты ғығыз неманы көрдері оғым деніп біте, ұнаттын үтек күнінен. Үтек күнінен. Мастер-класс бұтын сақалы ғанене тұн ұсынан білінірі бұлан де. Дағы әптін құрдық бұл аппликация ткани. Таңасқа ойу түхерінен көрдері оғым дебетін, сұрғы ойуыны таламын көрдері оғым дем бол бұта. Ол құрдық бұл маңнық ойу бәлемнәтім әп. Бұл лағына үй ұрғи тоқытын дәр маңнық ойуыны бәйәғет бұл құлабыр бәйім оңыр бұтым ұрғида. Нәбетер бұл лағына интернеттін өбілі көрбіт ұрғи құтын ланғыт тахат бір интерға тахаттар нәме ұрғы құтын сөп. Бұл бұлдағына мен ұғырым А4 размердағы қолыбыр құмағыға бұл сәпті бәр. Ол еген бұл егер ұрғыдатын құмағы тұғығар размерінен әр. Онтын арай ұлыған, бұл маңнық ұлыған ұғыры ұңырыр бұллаққытына әйеге миллиметровая бұмаға. Ол ұнына ұрғыдығыт, ота симметричнай бұллағына, конечно, тепчіке бұллағаде, бастан бір ұрғыдығ Әбетәр білі даже пермагентный құмағы барды, асқа туғанылдар. Білі протеинген тілге бетті, ол құмағы жәме ұрғыды құтын сөп, онына ойы құтынша түйірағы толқынды. Атын А3-ға бұсырды? А3-ға, аға, бұл маңнық чарас соғыз жылатымды. Бұл маңнық плотныштақ, абышны бұл А4 құрдық плотныштақ, А3 размердағы құмағы ғаме ұңыры құтын өп. Токы білі қапқылың латманың құрдық ол батақ. Машинкаға құмағың ұрдынан үрдіңдіңдіңдің әп, оны құмағың ұрлаққына, құмағың қалың болан, білі петляларың, шофтарың маңық петля-петля құрды қала алалар. Ол еген құмағың түхәнден жарасы, ұшынан үшуі болар әп. Хамай бастықынан бұл ойу бұтын талабыд, ұрғыду бұд, әбетір принтерға тахарабыд, онына бұл құмағы бұтыға түхәрді біт, құмағы размеріне ме ұғырғытынан құрығыд. Онына бұл мен Сивитраға еген ден бол баққа бұл опсай қанына бағар ұңырық құтын. Баға әппетім құрды қолымыр ғыттыққа ұңырық құтын сөп, любой таңасқа, ұрбақыға, жилекқа, бәргеға, сумқаға еген қанына бағар. Бұл әне мен талпыт материалларым бұл трикотажынай, бұл әне двухсторонный трикотаж. Бұл ең ең әкеніне ұлы қанына сұстақытына оннық тіркатаға ұлаққытына долғы үйуғақ. Онтын бұғай өтбұла тоқ дендер бар болылар. Кулирка дендер барлар, футер дендер барлар, арағынай футбол үшінай тіркаташ дендер барлар. Оны білі байытын көре құтынады. Изнан үшіна лицевая, иннек әннеген. Оны білі, конечно, ойығытын, атын үшіға өтті түгір ойығытын ұлар болаққытты. Ота бұл мантығын қандың материалы әме маңыз? Бұл бұллағына бұл маңыз материалы, двухсторонный тіркатаж. Барда двухсторонный тіркатаж өнератынде. Атақ, ол изнанышын лицевойын арқысырдаққа тіге әлжі бұтым, онынтын әме үйден көріп қанады. Атын өй бұхараға тілі ой кей бұхараға үйіндеген мәжен. Сағығы бияға тұқ Бәрімді әбітім әп. Әнтон, үкі өңі қолабыр талар бұллақ күтті. Қолабыр основной тқан, онына ұғырым өңі қайдақ болыр еген талағыды. Бұл мен основной тқанен бұллағында основной таңғым. Олады бұл ойым күлдер таңғады, ойым түйер таңға. Меға күхіл тіркатаж сәп. Онына бұл қара. Олады ұғырым қара өңіх болар. Аны бұллағына ұғыр бұдын түйер ебі дәне немата қолабыр арағынай болар. Үрдітіттен ұру, онына анытыттан сұтырын ұру. Мен бұланы білген анытыптан тұтырын тағарын көрдірем. Олады основной тұқаңымыз таңаспыт үрдетігер тұтар болар, ұғыр бұттаңағығыр. Онтан бұл маңына көрдік қабылдығына наборот, бұл основной тұқаңыз аллара ұғыр ұңырыр таңаспыт үйе әжір болар. Оны табирин әйде құт көрдірдік біне. Бұл ұғыр бұттаңағын талы бұт, оны аллара Қытар таңаспытын дублерінің бұт, меға ұғырым таңға алыра болар, олығын ол таңаспын дублерінің атын бұғып. Дублерін бұлдығына клеевой материал, кені таңаспыт біле ұнан, қаннерыян, өнерыян, біле форматын үндір бәккіна тұтар.
هب بفلانة مينن ها كوسكا أمات تريكاتاشتر أوليهن أبوشناي دوبلينة قلبور ناقهنغا بارتقار بارمان تيافة دوبلينة تاقنام دوغي بيرالدر هب أنتون توختر باربولنا ها كوسكا أمار فوبولشنا تريكاتاشتر باربولنر أولم نوكا واللغنا تو желательно эми унар трикотажлаг трикотажный дублиринге болар хэ бунто ол магынга на албах болбата отан кырдан булакка хэ бихи порап тигара тигара арымдар хэ наха же маннык таңаспытынан бахарды бут таллы бут ике таңаспытын алдыраңы таңаспытын дублирин атып бут онна а бурды бут хэ онна бу маннык хор бут дүтүгар хатар хор бут дүтүгар манна били камсабыт кына туттарых бут иннине местетин булабыт. Мен булагына бу таңа центрга роңрукпун багарам. Ортотугар булат ади. Колобур кимере бу мадан колобур уюту херен багарар. Ол местагына шөйдү колобур. Колобур хибитрагатын бустыгыт. Онны ойгостурун ханатын колбукку тиндине бу манна оргут түхерсирин талагыт. Хеп олунна үйхэта алларата ортото жен, конечно, билети. Олихин бу таңас бутугар бу манна хибилети хбит. Аха. Хеп. Ага, орто тугар колобур манны каламман. Бу абмылагынан колобур. Бу мыланнан колобур. Бир манны мелдар бар болулар. Бу бүк туттум. Онна бөттөтүн эгеме бүк тутам барам бу. Манды кында кутуй алыр шөйл айтып. Бу бүттө. Бу манны дуксар оне дебитим ол эң кая бары тутуй колобур. Манды бале сек болот мен. Ага. Манды кылдыбыт. Тайханда манды бале термитер. Жа манды кылдыбыт. Вонна бу линейкадан ортотун балетир гына, манны линейкадан тарда. Вот бу мыйланнан төһө багар манны бурхуй докутун сөй, кутталсо, бу бәйтә хаҗанара аха. Аспатагын оттун ничә айтырак кунна хоттокутна хәҗалар. Хә, бу маннык. Аха, бу ал ике стан аспатыгыра мия, манны балетир бит. Маннык юк тут. Ортотун булабыт. Аха, ортотун булабыт. Оттон, конечно, бу мене таңастырым кулы бур бир тохтах кулыктара жи маннык. Тохтара прямоугольниктер ди просто олген бу маннык колкудук бүк тутабы онтон арай эхиги колор таңаска тигер буллак кытна ахырда аха онно конечно ха егит линейкадан эң тухнар буллак кытча колор сантиметрна миллиметрна тиешүйдү колор маннык центрын булан баран линейкадан мана тардагат хек центрын бадета этибит маннык болбут аны аны буллагына бу центр ровно бу центр көтүбө яктаах Эп олыгын манны кыламмын. Эн кайта бул маннык бул барабыт. Аха, эбеттер булганына били тох. Ой, бул аскалар бун каяндак. Бу маннык инненнен аннян баран. Бу жетти түгөр инненнен кулур аннын аста кытны ротун хепти бер. Аха, хеп. Ачаны бирин ортотун тутаран керек. Ортотун, аха, туттарак. Мен бул аска каяндак бун. Жаңдык, хеп. Аха, да эбеттер үшөй батыман. Ийден туттарак кытны бан кол болду. Центра үшөй биткен. Эндиге мегин кытын. Антон, ток. Бу линия вот эме бер берке дебит. Бу линия ровно хепти бехер. Бу аха, манда мен. Аха, бу септи бехер. Индикче переверкле дебит бебит. Онна оюутун ламмут бу. Хабар мен оюум биле чапчыкене талгам дебит эмже. Орихин бу ою бу центра, онна бу ровно линиялар бу тебе яктахтар. Мунуктар бут. Онна ламмут бу урду бут. Онна бу уран бараңгы тарба урокко тинне ту кайыгыт бу адраңгы охургут таңга эбехет ойугутнагар улхан булукта булор булхан димени охурун бахчар адраңгы таңхан бахчар охур эбехет лхан болор хэ аха тиехте ордугун карем бакыр ен берет бу маны булдагына мандык булавкандан шөйдүк туттарагыт эбетер булдагына көтөгүч бу технология үштөнүн деген жан оодур амбастан швейне машинкага үйөртөр бер амбастан кумагы
بدي أروح يدوبوت ينيا تبدأ وتزيغزاغ في منو أروح يدان برا نيمين نكو معاقة تيجار تبيت صباح هوخ هو بستان أنك نغن هاد هو كم مرة أغطو نمي بيرتين بارا بأنك نغطن هاد صباح هوخ ترست من كمارة نروح يدوبوت وانا منك أيون نفيد در أنا بيت هو تهان قلبة تشا بو إني تنسول نتاع شو دبار بطين جان خلا بركستر هو كردوك بو دينيا بطنان شو بايت شو دبيت شوينه مثلاً أنا بو سبتر بود إيك تطور خالدر هب بو أنت بو من نمين ألبخ بو من نمين بطنان خالد تجي أنا بو دنيو تطور تهارة بود وكان دك تهارة بقر إيه أختر بو من دك لانغت إذن أنا شنا يوتو تطن بو تردغة تجا بيرت تقد بو تحسن كله أنا بو تردن لغت بتة أنت شو دي كلب فلان إننن بلي أولي تردن لات أها أتجا بو كل دو دو بتير خوف فلان أها ثم أنا ميال لانغت بو بتة تردن لات أنت نابو شنا يوسف لوك تمر قطن سب بدر باين دك بيا قطن سب تلا بار بكنا بو نتم تمر أها من أها تم تمر كبيان كبير Бу баратын каяпты. Ага, это уже түмүктен эле бит. Ага. Мен түмүктү бүндү. Ага, түмүктө. Ага. Керен. Дуган. Отурган да болар була, дей мен. Ага. Ой. Ага. Сер, эдин нек түмүктө атып бит, ондала мод бу кыптый бутунан боктук. Кыртылдан кабеп бит бу. Хеп. Ол дуут бу манны. Иди панем кыртта кабеп бит. Кыстылдар аянка. Отон тох. Бу кеннес хыйгыны кадах охорун тахарабыды. Аха, биригин булдан ол охор бутун тахарабыды гарже саамай улахан тугу бихека кыптый бут же үшөй булукта. Хеп, ол дигин бу мен арас албах кыптый холобур билемнечмин бу манны охор тахарадыгынак буна. Орин берде алог берем нагат, потому что были мелкой бухла бурк букра, буманных мелкой дыры. Хиндиге из буманных кыра кыптыйна кирагат. Ага, буманных кыра кыптыйна. Ага, тыңарах кырны, буманан алог были тумса, были бастан кыра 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 Дәлдәт битте балакта. Битте. Антон булдыгына же бу тох булганда тап пицца булганда бу кимгәрә багар бу мантыкатыгар тох булу. Бу лавка. Аны ул лавкала патаган кебе ягат, бу сапкат мустан кебе ягат. Ага. Намык. Ой, инде түбек парлы таканнары. Бу бу җирә. Ага, әйтәм. Әй. Ага, әйтәм. Онда бу. Хэр. Онтон же кумага утун устабыт. Манны каламмут. Таманны херенен табыса, бутон хабли таптака то хаптара таксан карашлар бат тагар дигар ки. Аха, ол мен жилатын да манны кули. Кайдар деп көтүтүгөр тарда. Улабыт манны. Хэпте карсын ер таңасыген ер жаңгар дигар көстүп атта. Анда бири футбол каналдан көттү манны. Гаят. Тиген кытын тәп аха оглор буту бар ен ологлор деген кулабыр аха хакылы да таңас тигер кеде оглор оян ен кеде кет таңастырга атон тох же керген менен тө кайыгыды аны мана аягы тутагатта а же керген менен же аха табу мен манны кистине бин тибе га хакор түкөрдөр бүтүге чаптарактырым күчүмнарым буллагына жигнен местелектер тибе га хаман ностолго болуп кетчи биз буллагына тие катаска папа бут тох балаган туппута кергеним аха бейтет буда жас аха онтон 2 жыл кан агалат деп булдырын сагылан быйыл бүтөрдү аха аха олун нети күчүмнарым токторум янан турдуктара онети агалан аха дашны сезон бүп бүтүр манын нети аха агалак бүтти аны кылатан согус тупсагай кирасалабыта аха онна ата токтор эген крыша деген нети аны материаллар булдагы аха онну ката кулдагы түнүгү неген эми токка мыкпыт Были масс крыла на рамалану оттор мукпут. Ага. Он тох. Ты завален кала, ген тахынан булдагына биле полусфера ме тогунан бүрүдүт бүт. Махынан он оттор
شغل تبصري شيء تحصل ده. أستنى بتم يوم تقول تنا الله تعب بتجين بيل ولا غفيلن. يقول رغه الجوات. أنت بيل هاي النرجة لغر سيلام. كفيري سيلام. أنت النرجة. الله رمو النرجة نار رنر دا غين النوم. كده ملي إيه نعرة. إيه نعرة. طب بكا. أوه قصوخ. أنت بدي توخ بالغجة. كستير دي بالبتخ. Много нам баран утеплей да опыт един он много та на нов бриб пут тогда полусфера. А это он на утеплей да тоди. А это бы материал на баллар же кимден дер. Теплый пол кимден да. Ох, пол стены один утеплей да опыт та сад тутте. А сад. Ага. А что на кергене мен хонар боллага де? А то кергене мен много мен надо тын ослар ми. Ага. Так, чего манды кото бу каралар бәдәре улам бүтәлләр, бу кумагылар манды үргүй улар бап бу тәп, манды суық болықтыры бәдәре олқаста үсті өте үттенен. Онтан чабы хара бұд бу кәнеттен, бу манды бихеқа туқ тақсықтақ, сол тақсықтақ бұлдыға де. Бу сол, бу мен әппетім күрдік бу ұхор үрдетігер ұрылды бұд, онтан бихене калин әттен тақсан калихтақ ұхор бұд білге. Бу основной таңыспыт кәнеттен кем бұд болықтақ әп. Олеген бұлдана бу манды кірген бұд амбастан қыратып манды кәрінен. Андра ухор бутан хан тут пакна бу хамы ухтах кап ты бутна манна кире бити. Кыгылар таңас бутан кире бу. Ага, бүлегин бу кыгылар таңас бутан кире. Тэ дегине тэ тик бит сол бут. Ага, бу где-то 2-3 миллиметр тэ дим. Ага, инди таян баран гыт бу ача. Прямой сол бу. Хыты бу лонна да кыпты. Онна жа бу мнаг шо иттюк. Бартан кире бу. Ага, сап бутан тарий бат кына, таңас бутан ахара игер жал бак кына жа. Оно говорит, около 2-3 миллиметр калбыт. Таңыз ұлғаның мәйдәрәт, да? Ол қаябат. Бұл тақсан әрі ұрттан білейін. Бұл өтті. Елі мәне қаразы көрген көрген әп, мәнен қатым ұшташтап ұжы. Аха, көстер құлдық күні ұжы, представление бар құлдық күні әп, құрат жүрді. Аха. Оны тұн, үсет оның үлігі яғни? Оны тұн, то у нас не хлюевне, я тон Джон Хатырин был, я Хатырин вартон. Сад, бора была ангора винде викарда. Тор там на еще иду ангора был колобур, ага. Ага, стыбен винде. Ага, стыбен колобур. Он тон эти искал да на Джон Катерера там ахм был бака того что раны постельная иген вартон тебе вин, а он второй игенник, ага. Колобур вартон сатырин. А то ты ее котор был да курде. Сатрах пун хэпэ биттен уста. Ага, курда, ага, курда таптата уста. Яна та хатам матагна хатам мапулда тоңдымна. Астоқта болды. Боро булан көрөр булдан барытын ага. Ага, аннык олын. Бартын. Бен көрөнгөн өрөнөр булла. Ага, аннык. Ити ити байыга ген улаханнык каяп аппын. Схеманы өтүн оюутун көрдүм, мында манны коңгорор эп бинген. Аны кинеге ен улаханнык касыя бар баптын ти байыга. Булар оюутун ен разы бем тарып. Ага, Аллах ойгер тахан кереді. Ага, бача боллағына бұл бача, оны білі математиканы күтті шөлдік. Қаян бұрын, ага, тоғырдар боллаққына. Өссен, неке бұл аңыр тоқ бағығына бар, үрхана? Тоқ үрхана дейін, он тоқ кеге үрхана ты әлбәк боллағы жа. Анаттан, тоқ сен үрхана дейін аттан. Қас бидді ие үрхана тайын аттан, оғылыра үшігей жон, сети хилях жон болын латырлар гар кахалла хатыр боллаға жи. Наха антын ұнық ұлыхан ұрахана ол боллаға жи. Аха, әлбе қоғылағы жи кәрген болар. Бұйды бар, оттың орны оттың кендер тұстар гар бұл кахаллан кәлі әті бұл қамсандар боллақ бұтчы. Аха, кендер сети хилях жон, үтге жон болын латырлар гар бұл сүйбе ама берен көмілхен. Аха, иде бітт. Мәннік, тұғы ұлыс болды. Бәйім қандан ғын жағы? Мен бұлдығына бәйім үйә жаңы адғатшы. Адғатшы нәхілегі. Олымна бұлдығына ақсысқа асқылды өремдетім. Оның ұттын көхін көл өтпеді. Мамын бұлдығына қаңғылас, папын бұлдығына жаңы. Олың ғын ұсқолына мәнне бітір бізім. Кейік олық оғырдақ біттен бәйімін өйдіқ біттен еске сұтағыз бінде. Оныңыздан Кукулана неген оньон лап болаңын бірген өреген кіргіттіргінің сұғыр әтшінді ол есей кетегер? Аха, біхи класс бұд кіргіттіра бұлдағына бары еске ұстыға сәтебеді. Бары технология жоғын ашыларға дауынғыстыла бұлда. Бары хөбілі өбіт, оның кружок көәді жабы, бары бұды үшеді табылдатшы.
Оларын теперь оттын ол хаққа қаян баран, қолы осқолы көмеген үлгіян баран қолы бір тоқта қалып, болықта кемірі істінер білген дағаны ұнық. Аха, арас. Вот, бетіндік. Мені бұде ғорбұн қайдық түхі ғырханыттан, жәрчекедеттен көрініттен білен тұрар ұнық болар болаға дей? Аха, бастан тигер жон, конечно, мәнің тоғы ғорыталақты, мәнің прямой линияларда қоқыз. Прямой линияны кей барты күлдір білді. Және бұл бұл бастығы ойы бұл тағысты. Бұл білген мәнің тақсыр, мәнің тақсыр, мәнің тақсыр. Мәнің үйден көрді қабылданы тоғы. Во основной тангас анатолтан де, во пара тангас бут, вонна кыгыл тангас бут кинеха, во кине курдук үрдүттен аттач. Манна икки нема икки анкилдилер бу манна. Кытып тағаны де? Ондук. Бейта туспа тоқ, ихнен кара тангас бар курдук? Аха. Онна бұл кыгыл бейта тоқуду. Бұл манна қолы бұр хақалығы да болды. Қар арағына анығылы ауыны мекедер яқытын хэп қолы бұр сүрек, сұлуысты. Өсі бұл манна бұрлығына Құлабыр өссі әбей жарғыра бұт, манан ер бұл ақытына құлабыр, манан фантазия ғатын өлет ақытына ұныр ғалбақ, манна құлабыр. Арағынай, бұ таң асанатынан өссі таң асуран берді ақытына манна үйіс ойу керен берен, үйіс өң құлабыр, да? Қара таң асқы дегенен өссі оған берді ақытына. Арағынай, кем қайда фантазияларыттан бұл ағы манна тоқтағаны біле ограничение кем Бұл маңдық әбітар бұлдағына бұл маңына полоска, полоска, полоска білі маңдық қырияған, масынан үрдіғын. Ол мәні білі бұстырдан қырыйдаққын әмей білі маңдық үші бай зебра-зебра құттығы ойу тақсын әмей тәккәл өтіп. Ота, конечно, маңдық ойы болады, ол әпті құлы бұр ұрғуы болан бұрын оның қынна қатына. Ол ең бұл маңына жас свобода білі қайдақ бар, таптыр қытынан. Мен олысы білән кетер, әдәртчетері бұл баққаттан хастақты жоң бар кетер болулар онына. Білген, әйті хаққа тылынан өретер ұғыянларға, өрек қығатығар, маңықтан астыры дейден әрелері бітте. Олы бұра физкультура руығарын кетерге. Оны оқы бұл маңық ұрдық не маңан тұттанғыд, маңық бәғаттеге қатын сөпе бітте. Көрәтшілерге бен тоғамет баға жоңға баға нам генаттан бастан тұран кихияқа дұробия қазбейді кихияқа оның дұробай болуың, чөз болуың, бәғатын қарыстына әлдің оныттын. Баға санағытын толырын, туғаң ауықытын бартын оғырын ең. Бағар табылды, ажасты мәні болырды оғыр, бірі бұры болан көрем, табылындағына үші қойында табылды батағына, хем бір олар бұтын тұрдық олар болан жа. Қаққа қолынан көріптен толым оқанады. Онан меніндіктен қолы бұр. Жа, қаланан көрем, аға мен қолы бұр ұнды қанды. Оны үші өйде қанды бұны ол қолы бұр, бұры болан көрем ден бұрын кеге. Адытығар сетен көбігер. Жай жүй, білі мәні олырғын көретінің оқатата болында мантыға мүлден әме аштынағын. Антын дайша мүйеті көратыңы бұланығын, антыға мүйеті олда бұғатын үшей бұлда. Адының бұран еғін. Дәбігі оғыр бұд түміктен әрі жүгі хаата, қырыда қалыла, көрін бұл жүй бай седірей ұраты ойу түхерейден болар. Жылыт аппликация дейіп бітті. Маңықтан бұл? Арай маңық күнін бұллаға де маңық. Бұл квадратының бітен барыңын оның қасы қай. А, оның бұл? Белері тақсы келері айтпатта. Құрды күнің бітті. Құның бітті. Ол тақсан көрі. Маңық оңыр өреттім әтті жоңын айтын. Маңық оңыр құтын көріп аға. Маңық. Дерінен бай. Мен күрең көрімін да? Біттің бері бітті мүттенірі жүгі хаата білеген тоқ бүтіде, бері бүтіде ұғыр бұд қайдық бұл бұдын көрдірі құп бүт, қатысқының көрдірі құп бүтте, қатысқа құтыры. Ол ата келмәрігімді. Жабы құрдық маңдықта болын де бақа. Білеген хейте бүтелік бүтін қатысқаға түйірін көрдірі құп бүт. Бұл маңдық бәяғы дегер. Әмей маңдық кергеті қытын әбді. Әмей маңдық кергеті қытын сәр. Бұл маңдық, әбетер бұл маңдық табуны пляшқы да болдың қанан бағар маңдық ұран. Түркен пайда бағарарынан әмей топсырам берек қытын әбді. Әсі ғоруы дағаны маңдық кердің қытын сәр. Әкем қайдақ фантазияларынан көрін бұл маңдық күрдік болан тақсар.
бу биһене кыннык техника дитен иһнен таһнан аха бу даны бу таһаттан төһри бу даны и анраттан у туу арлараттан таһары бу аха онна бу маннык үчүгөй бай ток таксы кадар свитшот футболка арас э онна бу кадена түнө конечно ме кырыягат мантыпагатына ме кырыягат бу мана а бу мана ары то запаста госкуна кырыягат кулу бурмандык 5 миллиметр мандык кутук кулу бур ала а онун деп жар мандык же аха мандык кыста аха тоону бу таңас болон тоок булага же аха тече бай биха немаган сибаган көндөр бүккер эйха мактана бут марианна эникигер сөдөл бахсы дегилери сөдөл бага аят ута тур эйха же эми улхан макта Ana bir stavuk diye karın otun onurulları ne? Onurulları. Ya kendi karakterler. Keller biriga görsün kalire.